بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Хьалха сайга, юха шуьга весет до ас АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан, субхьанаху ва таӀала, муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ Дела шеца, шена муьтӀахь болчаьрца а, шена шех кхоьручаьрца а ву иза. АллахӀ Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолинарг Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай, вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе массаьрга кхайкхам беш АллахӀ Дала боху: Делах кхоьруш хила луш не, дика дош, хаза дош, бакъ дош, нийса дош олуш хила луш не. АллахӀ Дала Ӏамалш тойийр ю шу, АллахӀ Дала къиношна гечдийр ду шуна. Далла, Делан Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилларг, кхаллачу къематденахь цо шена боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, пайхамаран сий айбан, хӀокху дуьнен чохь мел долуш долу адам, хӀокху дуьнен чохь мел долуш долу жин вовшах а кхетта, уьш вовшийн гӀоьнчий хилчий, и АллахӀ Дала айбан волу Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вахьаваккхалур вац цхьаллигора цхьаьнгге а. Вай хӀокху заман чохь дуккха а хезна вайна пайхамар хьокъехь, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш долу хӀумаш, дуьйцуш долу хӀумаш, делахь а цара мел олуш долу хӀума, цара мел деш долу хӀума шайна хилар доцург а, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнах хуьлуш зе дац. ХӀара бусалба дин муха ду хьуна аьлча, хьан гуш йолу сил стигал санна, ахь и стигал тӀе мел чӀогӀа нехаш кхийсарх, и нехаш хьуна тӀе оьгу, хӀара бусалба дин АллахӀ Делан дин долу дера, ша ма-дарра цӀена лаьтта иза. Иштта АллахӀ Дала ваийтина волу Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала айбан волуш волу АллахӀ Делан Элча цхьаллигора цхьана адаме я жинне иза вахьаваккхалур волуш вац, я вахьатаалур волуш вац, я сийсаз валур волуш вац иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, шен Къуръан чохь боху: «ورفعنا لك ذكرك». «ورفعنا لك ذكرك» бохучу тафсирехь Мужахидса дуьненахь а, эхартахь а айбан ву иза боху АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. И муха айбан ву аьлча, вай хутӀба доьшуш волу хатӀиб хуьлийла иза, ламаз деш волу мусалли хуьлийла иза, я кхиниг хуьлийла иза, цхьаллигора цхьана меттехь АллахӀ Дела ца хьахо воккху цо, я молла кхойкхуш верг хуьлийла иза, цу юххехь Делан Элча хьахийна бай. «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله», аьлла, и хьахийна бай. Дуккха аяташкара дукха вайна Къуръан чохь АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, шена уллехь и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийна: «أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم». Далла, Делан Элчана муьтӀахь хила луш не. «إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله». АллахӀ Делан Элчанца тӀом бечаьрца, АллахӀ Делан Элчий, АллахӀ Делий, Делан Элчий уллехь хьахийна иза. «وذروا ما بقي من الربا وإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله». ТӀаккха АллахӀ Делера, Делан Элчанера тӀом бу шуна, аша риба Ӏад ца дитахь бохуша, ицу аятехь Дала шен уллехь хьахийна иза. И санна долу аяташ Къуръан чохь дагар вайга ца дан даллала дукха ду-кх уьш. И цара аяташ вайна гойтуш дерг хӀун ду? АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала пайхамаран сий айбина хилар. Делахь а, и пайхамарна лер, и пайхамарна вон хӀума алар, иза тахана вайн заманахь доладелла дац, иза и пайхамар хиллачийн дуьйна дӀадоладелла хӀума ду иза. Вай цунах цец ца довла. ХӀунда аьлча пайхамар заманахь, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар тайпанах болуш болу нах, пайхамар цӀийнах болуш болу нах, цунах каззаб ву-кх иза, харц дуьйцуш, пуьчаш бутт ву-кх олуш хилла. Кахин, шаӀир, сахьир, мажнун бохуш, дуккха а цӀераш яьхна-кх цара цуьнан. Мажнун, хьераваьлла стаг ву иза, сахьир, сихьр лелош ву иза. Кахин, бозбунчалла лелош ву иза, масалан. И санна долу дешнаш аьлла-кх пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, цу заманахь болчара. Цуьнан деваша волуш волу Абу ЛахӀаб, цуьнан тӀаьххье лелаш хилла-кх цо даӀват дечу хенахь, хӀара шен вешин кӀант ву шуна, хӀара каззаб, хӀара харц дуьйцуш, пуьчаш буттуш ву шуна олий, наха цо бохуш дерг хьа ца лацийтархьама, уьш цунна тӀаьхьа ца базийтархьама. Делахь а, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала шен дин зе дойур долуш дац. «Валлаху мутимму нурихи, валав карихал кафирун». Иза керста нахана мел чӀогӀа ца лаахь а, АллахӀ Дала шен нур дузур долуш ду хӀара бусалба дин. Дуза а дуьзна хӀара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана хьадисехь Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду хӀара: «Унзуру, — аьлла-кх цо, — кайфа ясрифу Аллаху Ӏанни шатма Къурайш ва лаӀнахум». Хьовсийша, боху цо, пайхамар асхьабаш, АллахӀ Дала шех и къурайший, уьш лерий, цара шена неӀалт алар АллахӀ Дала шех и дӀа муха хьовсадо хьовсийша, боху цо. Муха боху иза? «Яштумуна ав яштумуна музаммаман ва ялӀануна музаммаман ва ана Мухьаммад», олуш хилла-кх. Цара Мухьаммад ма бохург ду. Мухьаммад шена дуккха а хастам хуьлуш верг ву иза. Ша дуккхачу наха хьестош верг ву иза. ЦӀа хьаьстина ца Ӏаш, даиманна ша хьестош верг иза Мухьаммад бохург, цуьнан маьӀна ду иза. Делахь цара и Мухьаммад бохуш долу и дош хьалаьцна, цуьнан меттана музаммам олуш хилла, шен дагахь и сийсаза ву гӀерташ. ТӀаккха Мухьаммад пайхамарца боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хьовсийша, боху АллахӀ Дала, уьш лераш шех дӀа муха хьовсадо иза. Цара музаммам бохуш, цунна луьйш бу уьш, амма ша Мухьаммад ма ву, боху цо. Уьш музаммаман луьйш бу, ша Мухьаммад ма ву. Абу ЛахӀабан зуда, яйъина, карахь тӀулг бохьуш, шена хеззера аьлла цо Абу Бакаре. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и шена луьйш ву аьлла хеззера шена аьлла. До сурат «Таббат яда Аби ЛахӀаб», суратул ЛахӀаб и доьссинчу хенахь, «Ва мраатуху хьаммалатул хьатӀаб» аьлла, иза сурат тӀехь хьахийна ю иза. Жоьжахати тӀе гӀур ю аьлла, кхаъ баьккхинчарах ю Абу ЛахӀаб, цуьнан Абу ЛахӀаб ву, цуьнан зуда, цуьнан хӀусамнана ю. И аят ша дешначул тӀаьхьа Мухьаммад пайхамар шена луьйш ву аьлла хеззера аьлла, Абу Бакр уллехь хиъна Ӏаш волуш Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и Мухьаммад пайхамар гуш ца хилла-кх цунна. ЙогӀуш ю, цо хьуна цхьа зе дарна кхоьру-кх ша аьллачу хенахь, Абу Бакарс, делахь цуьнан ша гуш вац хьуна аьлла цо. Я яйъина, Мухьаммадан, музаммаман абайна ва динаху къалайна ва амраху Ӏасайна, аьлла цо. Музаммаман абайна, музаммам Мухьаммад пайхамар ву шен дагахь олуш верг. И цо бохург оха къобалдеш дац, дӀатеттина оха иза. Ва динаху къалайна, цуьнан дин кӀезиг хета тхуна, ва амраху Ӏасайна, цо бохучунна Ӏеса ду тхо, бохуш, шен дагахь Мухьаммад пайхамар луьйш ю, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан тоха дагахь тӀулг бохьуш еана ю иза, делахь АллахӀ Дала цуьнан бӀаьрса дӀахьажийна-кх цунах. Иштта дуккха билгалонаш, дуккха аяташ, хьадисаш го вайна, иза АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, пайхамар ларвеш хилар. Масалан, аятехь АллахӀ Дала боху: «ФасдаӀ бима туъмар ва аӀрид Ӏанил мушрикин, инна кафайнакал мустахӀзиин». Хьо сийсаза ву гӀерташ болу, хьуна луьйш болчу нахах хьо ларвийр ву хьуна, боху цо. Кхечу аятехь: «Я айюхар-расул, баллигъ ма унзила илайка мин раббика, ва ин лам тафӀал, фама баллагъта рисалатаху, валлаху яӀсимука минан-нас». АллахӀ Дала хьо иза нахах ларвийр ву хьуна. АллахӀ Дала ларвина иза. Хьузайфа бин Ӏабдиллах бохуш пайхамар шен сахьаби вахийтина, Ӏазиму Кисра бохуш волла, иза персийн паччахь ву иза, иза дине кхойкхуш. Ша яздина долу кехатехь: «Мин Мухьаммадин расулиллах, мин Мухьаммад бин Ӏабдиллах, إلى عظيم كسرى аьлла, и хьаста а хьостуш яздина-кх цо, дикане кхойкхуш ву цо иза. Цунна луьйш хӀума ца аьлла цо. Цо и кехат ган ма-гинна датӀина-кх иза, иза паччахь ву. ХӀара мила ву ша цхьана метте кхайкха аьлла. И кӀезиге а хетта, ша лакхара а хетта. АллахӀ Дала Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اللهم مزق ملكه», цуьнан бахам хӀаллакбе ахь, аьлла, доӀа дина. Юха Базан бохуш волу шен доттагӀчун тӀе а вахана, и цуьнга кхечу меттехь волуш волу, цхьа шиъ онда волуш стаг вахийта, иза Мухьаммад пайхамари, ша пайхамар ву бохуш волу, и стеги, аьлла цо, цуьнан болх шена хьабийца, и бовзийта, разведке вахийта, аьлла цо оьрсашна дайна. Делахь а веана волу и шиъ а Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьршинга боху, шолгӀачу дийнахь ваьллачу хенахь, дех ду и дийцар. «أخبرا صاحبكما», боху цо, шайн доттагӀчунга дӀаала, «أن ربي قتل ربه». Шен Дала, и шен Дела ву бохуш волу и паччахь, и хӀаллаквина дӀаала, хӀокху буьйсанна аьлла, и Делан Элчано ала ма-аллара хила хилла иза. Хьан вийна иза? Шен кӀант вийна-кх иза. И пачхьалкх къевсина шен кӀант вийна-кх и, Ӏазиму Кисра бохуш волу, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша кхайкхинчу и ца веана аьлла, и Делан Элчан хьокъехь цо вон хӀума аьлла дера. Тахана генахь а йоцучуьра вайна заманахь Ахьмад ГӀулам Мирза бохуш цхьа стаг хилла, ша пайхамар ву бохуш, ша Мухьаммад пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀоли ву олуш хилла-кх цо, тахана цуьнан тӀаьхьа боцуш дуккха нах бу-кх иза Индехь а, Пакистанехь а цигахь. Ахьмад ГӀулам Мирза олуш шайна хазахь, хаийра шуна, иза Делан мостагӀа ву иза. Иза муха велла? Наджасаташ, боьха хӀуманаш шен кара, багара вахьа а Ӏоттош, нах ламаз карладаккха доьдучу меттехь, цу чохь велла карийна-кх иза. Ша Мухьаммад пайхамар аьлла гӀоли ву, иза цхьа а вац, ша ву тӀаьххьара пайхамар, цо аьлла дера. Цундела АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, шен дукха везаш волу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ларвеш ву, ларвер волуш ву. Вайн болуш болу кхерам цаьргара бац. Делахь а вайн хӀокху динехь болуш болу кхерам, вай Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан мах ца хаара, вай бусалба нахера бу. ХӀунда бу? Дера бу, муьлхачу бусалба нахера бу уьш? АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, дина долу амар, цхьа амар кхочуш ца деш болу. АллахӀ Дала ламаз де аьлча, ламаз ца деш болу. АллахӀ Дала марха кхаба аьлча, марха ца кхобуш болу. АллахӀ Дала риба ма леладе аьлча, и риба лелош болу. АллахӀ Дала зинан гена довлуш аьлча, и зина лелош болу. АллахӀ Дала наркотикаш, сигарка, кхийолу хьарам долу хӀума ма леладе бохушехь, и ша дерриге лелош болу и нах бу, бусалба нах бу бохуш, кхин нах иза бусалба динех къехкош берш. Амма хӀокхара уьш къехкош бац. ХӀорш шайн дагахь Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сийсаз ван гӀерташ бу уьш, делахь а, «رب ضارة نافعة» аьлла-кх вайна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «رب ضارة نافعة» иза Ӏеламнехан къовл ду иза. Царна шайн дагахь зе до моьттуш, и бахьана долуш дуккха нах бусалба дине баьхкина, и Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вовза а вевзина. Делахь а кхераме дерг вай нах, вай бусалба динах къехкош берш вай бусалба нах бу. АллахӀ Дала дина долу амар кхочуш ца деш болу. Шаьш мультазимунаш ду бохуш, хӀокху бусалба динехь нисделла ду, хӀокху Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат тӀаьхьа дезаш ду бохуш, шаьргара а долу вайна иза. Тахана хӀинцца бай бусалба дин девзина а воцуш волу, Ӏарби маттахь болуш болу могӀа нийса дӀабеша хууш воцуш волу, я Къуръан могӀа нийса дӀабеша хууш воцуш волу нахана хьукмаш дан дӀахӀутту, хӀара и вай, хӀокхо лелориг бидӀат дай, хӀара муртад, хӀара кафир вай бохуш, нахана цӀераш тоьхкуш, ша нийса могӀа дӀабеша хууш воцуш. И да ду бусалба динех къахкош долу хӀума. Вай дагардича мел дукха ду-кх уьш. Цундела вай дан дезарг хӀун ду? Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана хьадисехь боху: «سألت ربي ثلاثا», ша цхьа кхо хӀума дийхира боху Делега. Шиъ делира шена боху, цхьаъ ца луш Ӏаддитира шена боху. Хьадис сахьихь ду. Хьалхарниг цо хаьттинарг хӀун ду Делега: «ألا يهلك أمتي بالسنة». Цхьа мацалла яийтина, догӀа ца догӀуш хан яийтина, шен уммат хӀаллак ма де аьлла, дийхира ша АллахӀ Деле. АллахӀ Дала жоп делира шена цунах. Я и ма ца лоьгӀур яц бохург дац иза, догӀа ца догӀуш хан йогӀур ю бохург дац иза, делахь и бахьана долуш хала хир долуш дац уммат. وسألته ألا يهلك أمتي بالغرق فأعطانيها. Хица, хи бугӀу бахийтина шен уммат хӀаллак ца дар аьлла, АллахӀ Деле дийхира ша, АллахӀ Дала жоп делира шена. Айя, хи догӀур дац, бохург дац, делахь и бахьана долуш хӀаллак хир долуш дац кхин уммат. وسألته ألا يجعل بأسهم بينهم. Царна юкъахь, шайна юкъахь церан хуьлуш долу зе, шайна юкъахь и ца хилийта дийхира ша, цуьнан жоп ца делира шена боху. ХӀунда? ХӀунда ца делла? Сунна кавния ду иза. ХӀокху дуьнен чохь массо а заманахь долуш долу хӀума ду иза. Дикий гӀо ца хилча ца долуш. Нийсонан тӀехь болуш берш, харцонан тӀехь болуш берш ца хилча ца болуш. Дела цхьаъ веш, Дала бохург деш, Делан динехь берш, иза динехь бекъабелларш даиманна хила бу-кх уьш. Делахь и аьлла ца Ӏаш, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала дуккха аяташкахь амар дина вайга: ولا تفرقوا، اعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Делан муршах дӀатаса лоллуш ша дерриге, дехьа ма лоллуш аьлла. Кхечу аятехь: فتفشلوا وتذهب ريحكم، ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. Шу нагахь санна, шу дехьа ма лоллуш, шу нагахь санна дехьа ницкъ дӀабер бу шу. Шу нагахь санна декъалахь, оьшур ду шу. ولا تكونوا من المشركين، من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا، وكل حزب بما لديهم فرحون. Шу мушрик нахах ма хилалаш, и дин декъа болу. ХӀора тоба, хӀора тоба ша йолчух, шагахь долуш долчу хӀумах йоккха юьйш, ша бай нийса хеташ хир ю шуна бохуш, дуккха аяташкахь АллахӀ Дала иза Дала бохучу некъа тӀехь, хӀокху Делан динехь, Къуръано бохуш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь нисло аьлла, дуккха амарш дина вайга. Нагахь санна и амар кхочуш ца до-кх вай, тӀаккха декъалуш ду вай. Цундела иза зуьйна жоп ца делира шен боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. الدين معاملة аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату, الدين معاملة, юкъаметтиг ю шун дин аьлла. Вай вовше юкъаметтиг вай дика ца хилахь, нах вай къехкар бу. Нахана вай бусулба дине бахка луур дац. Вай вайгара, вай вовше дезар, вай вовше лоруш хилар, вай вовше долуш долу хаза гӀиллакх, иза керста нахана вай дӀагойтуш дацахь, царна луур дац бусулба дине дехка. Вай бахьана долуш богӀур бац уьш бусулба дине богӀуш долчий, АллахӀ Дала шен дегнаш дилла а диллина, АллахӀ Дала шен къинхетам а бина богӀур бу-кх уьш бусулба дине богӀахь. Делахь вайна, вай бахьана долуш, вай хаза гӀиллакх бахьана долуш уьш бусулба дине бехкча, и ду вайна коьрта дерг, вайна гӀоле дерг. АллахӀ Дала хӀокху динехь дӀанисдалар, хӀокху динехь нисдалар, хӀокху динехь АллахӀ Дала бохург, Делан Элчано бохург деш, хӀокху динехь дахар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.